One, two, three. Fish. This is the fish. Iang me dahre. Huh? You mean the fish to the fish? Mwahn pahn. Ia mwahn. Mwahn pahn. Check. Sepas, sepas me. Neio me live. Mwekmwekid ko. Kihda.